Ẹdo, Ẹdo, wa gi ma kukugbe na gba zi o, Ẹdo, Ẹdo, ye mwẹ o, Ẹdo, wa gi ma kukugbe na gba zi o. Ivbi Ẹdo ne ọ ba ye, ivbi Ẹdo ni rre owa kevbe ni rre isi, mẹ nọ, ọtẹn uwa, ọse uwa, ovbi uwa, Prince D. Okhuakhua Foxstar Osifo, President, Director of Arts and Culture, GBKS Worldwide. I gie te uwa vbe ẹdẹ nẹ na, ivbi Ẹdo ne ọ ba ye, avbe erha, avbe iye, avbe etẹn ni ghan. Ọmọ ne ọ ba ghi ma khare wẹ ne a gha zẹ Ẹdo. Wa miẹn nian, ọba ẹwae ne ukpogieva, Ogidigan. Ukpo osisi ne ọvbokhan yọn ghe, a ni khin, ọ wẹ ne ivbi Ẹdo hia, eke ne ima sẹ, eke ne ima rhan mwẹ, ne ima gha zẹ Ẹdo. Ẹ ma nẹ ivbi Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide ne ọ ye oseghe Ẹdo ya wan egbe, ẹ ma na ghi ladian nian wẹ, ma khian do ru vbene ọmọ ne ọ ba khare. Ọmọ ne ọ ba gha tọ kpẹre, isẹ. Ọba ẹwae gha tọ kpẹre, isẹ. Umogun gha tọ kpẹre, isẹ. Mẹ nọ ovbi Ogioriọ. Anọ, ovbi Ogioriọ, Orhiọn Ọba Ọsẹmwẹdẹ. Ẹre na i ladian nian wẹ, I rre ro ẹvbo ima ghe Nigeria, I rre ẹvbo ebo vbe Spain. I na wẹ, ẹ o, emwi ne erha ima tae a khian mu ẹsẹ, ne a ya miẹn wẹ a la otọ agbọn na hia fẹ ivbi Ẹdo ke ne ọ sẹ ke ne ọ rhan mwẹ, katekate, ivbi Ẹdo esesese. Vbe ya ba vbe ikpotoki ne ọ vbe a die ẹvbo ima nọ, ehia khian ru ẹvbo ima. Rhunmwuda, a gha sọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn. Ẹdo gha sọghe ọmwa, Ẹdo ye ọdiọn. I gha do tokha ne ima wa vbe ẹdẹ gha rrie ota, ne a ya rẹn emwi ne ọ siẹ, ne a na wẹ, ọ ke na gha rrie uyi ne ọmọ ne ọ ba, ọ ba gha tọ kpẹre isẹ. Ẹdo, ẹ ọ suẹn agbọn na. Ọ gha sẹ ẹghẹ, ma wegbe do rhan khọ ni. Sokpan wa ho ne u deba otu ọghe ima na, the Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide. Ugbẹn gi ima vbe ne a tie ẹre gbksosegedo@gmail.com. Ugbẹn gi ima vba, ma i do khama vbe erriọ, u tie laba ghi ima, rhie ba eha vbe nẹ, 4, 5, 4, 6, 2, 6, 1, kevbe 1. Ne ebo tie +34 674 920 563. Ne I wegbe tie ẹre, +34 674 920 563. Wa gbẹn gi ima vbe a wọ khin na tie WhatsApp, vbe a wọ khin a tie WhatsApp. Wa gbẹn gi ima vba ni, ma gha rrie wa ba otu ọghe ima na. Baba na nian, ma khian sẹ obọ ye ugie. Ọmọ ne ọ ba wẹ ne a gha zẹ Ẹdo ọghe ẹmwata, ẹmwata gele nọ wẹ ma khian suẹn na zẹ. Rhunmwuda, wa i sẹ otọ ẹvbo ima nian, na hin, na hin, na hin come say, he say, he come dey do, na hin come, ẹ o, ma ghi gualọ ni vbe otọ Ẹdo ne ọ ba ye. Wẹ a wẹ ne ivbi Ẹdo zẹ Ẹdo katekate, iran gua zẹ Ẹdo hiehie. Eso vbọ ne ọ wian vbe zẹ Ẹdo, a wẹ, oh, I don't know how to speak it. Mẹ ya fian mwẹ emwa rhunmwuda mẹ ma wẹ vbene a zẹ ebo dẹ, I gua zẹ, I gua zẹ ẹdẹ zẹ hiehie, wa lahọ, wa ẹdẹ gbe mwẹ ba ni rhunmwuda, a ma zẹ vbe ọmwa, eta wi. Wẹ ni ta na, wẹ i tama ivbi Ẹdo sẹ wẹ ne ọ ta wẹ, hey man, I don't know how to speak Benin. Ije, ya miẹn ọnii hẹ. I gua zẹ, I do rhie vbe ọghe, I ho ni wegbe do egbe ọre, I ekọ ni, ẹ ma na gu ma do zẹ Ẹdo ne ọ ba mwẹ ye. Baba na nian, mẹ mu egbe nian, ne a ya suẹn emwi ne ọmọ ne ọ ba tae. Ọkpa ni ma ghi mu ugie ọghe ima na gbọ. Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide. Oseghe Ẹdo, ẹ ma ya wan egbe. Sokpan, vbe ugha ghi ma ni, ma ma emwa ni wan vbene a ya zẹ Ẹdo, vbene a ya gbẹn ebe Ẹdo, vbene a ya tie Ẹdo vbe ebe. Ma tokha, ma gbe iro, erre, okan, emwi hia fẹ ne uwẹ ghi rẹn wẹ a ghi ru nẹ fẹ, iro na gbe, ma gbe. Ivbi Ẹdo ne ọ ba ye ya le emwa khama ivbi Ẹdo wa lahọ, a i gbe ido. A i gbe ido hiehie. Eso wẹ, gbe ido, alo, awa. Ẹdo zẹ, iyeke Ẹdo zẹ. Gbe iro, iro. Ẹ a gbe, vbe ọ gha gbe ni, ogie gha rrie ne ọ gbe ẹre, vbene ọ ta ya wẹ gbe iro, Gọgọsiẹn. Ọ wẹ, a i mu orinmwi gọ ye ekẹn. Ẹhẹn, ẹvbo hia gie yọ, ọ gha gbe irhu, ọ gha ghọghọ. Erriọ a ya ta, a i tie egbe Ido. Ido, ọre ọguagua ni, ne a ya do ukpọn vbe ẹghẹ nẹdẹ, ne ebo tie weaving machine. Ido, ọre Ido ọghe akpakpa, ne a vbe tie cobweb, eso vbe tie igan akpakpa, sokpan Ido ne akpakpa do ni, ọre Ido akpakpa. A vbe miẹn ọmọ ne a vbe biẹ ye Ido, uhunmwu nian, a vbe miẹn ọmọ eso ne a biẹ ye Ido, iran wa rẹn emwi ne a yọ ni kha, ma gha khian buan nẹ, ma gha do fan otọ ya fẹẹrẹ, ma i do tama ivbi Ẹdo, emwi ne ọ zẹ na na ta wẹẹ, ovbi ọvbokhan gbe guan vbe odo, okha ni, ẹvbo ma rẹn ọnrẹn. Emwa baba ni ibiẹka le, wa hẹn vbene ọ ya dee hẹ o. Ehia, Egioromi, vbene a ya miẹn ẹghẹ ọtẹn ima na do a sinmwi, ẹ ghi guan na vẹn Gioromi, wẹ hẹn vbene ọ ya dee hẹ. Okha hia fẹẹrẹ ne ọ lẹre vbe otọ Ẹdo, wẹ gha kpe itan vbe Ẹdo, ọmwa okha. Ẹ i ma ru vbe ugha na, rhunmwuda ọmọ ne ọ ba ta ẹvbo ne ima ruẹ. Mẹ, Ọkalotu, president, ọ dia ọghe Emianre kevbe Ikuare na ru. Ma ye emwa vbe emwa hia ne ọ lele ima, ne ọ gu ima ruẹ. Sokpan ma i gha khian nẹ, ma viọ amẹ iran hia ladian vbe ẹkpẹti ugbaru ebe na, na tie Facebook, ugbaru ebe ọre Facebook. Ma dee ma do fan nọ, wẹ ne ivbi Ẹdo nian wẹ, vbe a tie table vbe Ẹdo, ọ gha ghe ruẹ vbavbavba. Ovbi Ẹdo, tama mwẹ, vbe a tie tomatoes, hi, ọ wẹ tama, ẹ o, wẹ ta vbe Ẹdo. Ovbi Ẹdo, vbe a tie bridge, iran ma rẹn ọnrẹn. Vbe a tie train ne ọ la ukpo khian ni ne ọ mu ẹvbo ne ọ bun, a ma rẹn ọnrẹn. Ya sẹ avbe emwi ne ọ bun vberriọ, emwi hia fẹẹrẹ ne ebo mwẹ, ma hẹn ni vbe Ẹdo, iyeke ọnii ma na ladian. Sokpan, otọ, ẹ a ke mu okun wa. Ivbi ore ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ o, erha mwẹ wẹ mwẹ rere rre ovbi mwẹ ye mwẹ o. Ayọmọ ku a rrie gie vbe ibiọ e, e o ye mwẹ uko. E ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ o, e ọba mwẹ wẹ mwẹ gele zẹ doko, e ayọmọ ku a rrie gie vbe ibiọ e, e o ye mwẹ o. E ọyẹnmwẹ ọsẹ mwẹ o, ọyẹnmwẹ de mwẹ ọsẹ mwẹ. Ra mwẹ wẹ mwẹ rere rre ovbi mwẹ gele, ayọmọ ku a mu gie vbe ibiọ e. Ọba ne do gha tọ kpẹre, isẹ. Vbe iyeke ọnii baba na nian, a keghi mu egbe ne a ya gele ma ivbi Ẹdo vbene a ya zẹ Ẹdo hẹ. Sokpan ẹrinmwi ma gbe vbe owa, ẹ i yo re. Sẹ hia otọ, ẹ a ke mu okun wa. Baba na nian, ma suẹn. U te suẹn gha zẹ Ẹdo, gbẹn Ẹdo, tie Ẹdo vbe ebe, ọ ke nu ẹmwẹ eso. Rhunmwuda vbe ima rre sukuru iga ẹghẹ ni, ọ vbe huan ne ima so, ma tie, ABC o, e ọmọ, ma i talọ, ma i wowo, iwẹmwi ma ye, ne ọ ghẹ ye ẹvbo ebo, ọ rre emwa, ẹnẹ ẹvbo ebo mẹ vbe ye na. Emwi ne ọ siẹ ne I gu gha dee, ekpotoki ne ohan ma mu, orhirhi ma mu, iran na kpa gha die ẹvbo ima, iran na do viọ emwi ne ọ ma khẹke. Sokpan, vbe ugha na nian, ma ye vbe mu ẹsẹrriọ wẹẹ, ima ye vbe rinmwian iran ne iran viọ emwi ima werriegbe gha dee. Rhunmwuda, a ma viọ emwi ima rrie Ẹdo, wẹ ghe ọlọghọmwa ne ọ rre otọ agbọn nian, Osanobua ne ọ mu ọlọghọmwa ni ya rre o. Emwi ne a viọ ẹre vbe otọ Ẹdo, ne a ma viọ werriegbe, iyayi, ẹ ọ si avbe na hia, wa lahọ wowo, ebo ne ọ viọ ima emwi, wa i viọ rre o. Oyi ne ọ rhie ẹmwẹ ọkpọn, vbe ukpọn mwẹ gun mwẹ ne ọ mose, iyare. Ma i ke suẹn ọnii nian baba na. Ya ho ne ima ka zẹgiẹ wẹ, emwi ne a tie ẹre Abidiẹdo. Abidiẹdo. Rhunmwuda, vbe a ta ẹre ba na wẹ, ABC o, e ọmọ, ABC ni ọghe ebo nọ, ma i mwẹ si vbe Ẹdo. Abidi ọghe Ẹdo na, ẹ ma khian tie vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa gba okotọ o, na miẹn eke na ka bọ ye, a wa da ẹho ẹse. Emwa ghẹ ọmọ ọkpa ni khian ta vbe ẹdẹnẹrẹ na, vbene ọ kan Abidi ni, wa i ka bọ da ẹho, ivbi Ẹdo ne ọ ba ye. Baba na, ne I mu ẹn yọ. Rhunmwuda, a ma na tie Abidi na, a i mwẹ eke ne a rrie vbọ hiehie. Abidi Ẹdo na, vbene a ma na tie ẹre, a i dẹ mwẹ eke ne a rrie. Udẹghẹ ẹre, vbene a ya mu ẹn ladian mwa, iran wa tie ẹre ne uwa hia ka bọ a bẹghe ẹse. Rhunmwuda, ọkpọ ọghe Ẹdo mwa, udẹghẹ ẹre, ena, ẹ ma ya gu ebo kha wẹẹ, ẹmwata nọ, ovbi Ẹdo nọ do, ẹ ma khin. Vbe ẹghẹ nẹdẹ, iran rhie ukpokpo mwẹ, ukpokpo ni asan ne a ya gbe ọmọ ne ọ ma rẹn emwi, sokpan vbe emwa, Uyi Ẹdo, ẹ ma ya ma emwa ẹre, a i gba asan vbọ. Ọba ne Ẹdo gha tọ kpẹre, isẹ. Banbanna, vbene I ya mu ẹre ye odukhunmwu, GBKS Worldwide. GBKS Worldwide na, ma khian suẹn gha tie ẹre na miẹn wẹẹ, wa hia, wa i danmwehọ vbene a ya tie abidiẹ ọghe Ẹdo hẹ. A te suẹn hiehie, I gha ho ne uwa kakabọ ye ẹre o. Rhunmwuda, ọna ma tie ẹre abidiẹ Ẹdo. Ọkpọkpa na ne ọ rrọọ, ọ ma tie abidi ne uzọkpa. Ya khian mu oro ne ọ rrọọ ladian, evba ya na mu ẹn ladian ne u bẹghe ẹse. Sokpan, ẹ gie ẹre kpa vbe ọdin, gie a suẹn vbene a ya tie abidi ọghe Ẹdo hẹ. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Abidi ọghe Ẹdo ma ke suẹn hiehie, ne I ka te emwi eso ma vbe ovbi oro ne tuẹn. Ebo ne iran mwẹ, ọ kegha re Enerọvbọgban, ma suẹn vbe a tie elaba ọghe Ẹdo nẹ, ya sẹ uye 1 billion ma mwẹ vbe Ẹdo. Uwẹ te tama mwẹ elaba ọkpa vbe Ẹdo, a ma ta ẹvbo ebo, a ma ta vbe Ẹdo, ma die evba. Ọnii ma tie ẹre, ọ ma mwẹ emwi ne ọ khuọkhua. Emwa eso ni gbẹn bẹ Ẹdo, wa hia wa bẹ evba o. I kakabọ tian wa, wa ni gbẹn bẹ Ẹdo ni, Osanobua ne ọ deba wa hia fẹfẹẹfẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ebe Ẹdo na ne uwa gbẹn, ya mu elaba ladian ba ne uwa khian gha tie o. Elaba ne uwa khian tie, ya mu ẹn ladian. Ẹhẹn. De uho ne u tie vbe emwa na, ẹ tie ọnọna ni ya re uviẹn na, ya rhie elaba vbe ladian ne u khian gha tie. Ne a miẹn eke na gha nẹ ọta ni bun. Wa họn ẹmwẹ ne I ta na, ya ra wẹ nẹkpẹn, ya ra wẹ nene. Banbanna nian, oro ne okaro ne ọ rrọọ, ọre wẹẹ, abidi ọghe Ẹdo, ọ ma sẹ vbene a ghe ọghe ebo. Emwi eso rre uwu ọghe ebo ne ẹ rre ọghe Ẹdo. Ma he guan kan evba vbe a khian buan nẹ. Vbe iyeke ọnii, gie ima ka suẹn. Ọghe ebo, Enerọvbọgban ẹre ọ rrọọ, ne ebo tie 26. Osanobua ne ya fian mwẹ, rhunmwuda a zẹ ebo, ọ ye ne oghian mwẹ, oghian mwẹ ọ fian mwẹ ọghe imẹ. Ghẹ a gha zẹ Ẹdo azọ kpataki. Enerọvbọgban ọre ọ gha vbe ebo. I ya ye uwa rẹn nọ, Enerọvbọgban, a gha gbẹn eva, a gbẹn ehan, ya wẹ a ni vbe ye ebo ta nia, nunu 26, ẹhẹn, erriọ gele. Okay, na, okay ni, ọ ma vberriọ, rhunmwuda a gha zẹ ebo, a wa dọlọ ẹre yi. Vbe Ẹdo, Eneyan-ọgban, Eneyan-ugie ẹ do mwẹ, Eneyan-ugie, 24, 24, Eneyan-ọgban, Eneyan-ọgban ẹ do, Eneyan-ugie ẹ do mwẹ, wa ẹ gui o, ẹ do rhunmwuda a gha zẹ ebo, ọ ye na fi amwẹ werriẹ, Eneyan-ugie, which is 24, nọ rẹn 24. Ya suẹn. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn, ẹrẹn, ihin, igbe, owọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie, enẹrọvbugie, eharọvbugie, evarọvbugie, eharọvbugie, evarọvbugie, ọkparọvbugie, ugie, ọkpayangie, evayangie, ehayangie, enẹyangie, ẹre nọ, 24. Vbe iyeke ọnii nian, ma khian tie vbene a ya ta vbe Ẹdo. A, ọna a, ama na, ama, ọghe a, ẹre na khin. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, emwa iran na ka mudia. Ẹghẹ ne ẹdẹ iran tie, kelemini, wẹ ne iran wa dọ ẹre. Ẹdo ni ma gba, ẹ ma mwẹ emwi ne ọ khua na ladian. A i gu tie kele, kelemini o. Wa ghẹ ghi tie kele vbe Ẹdo, wa lahọ. A tie kele, o ne ọ rrọọ ne a ya tie kele, I gha mu ẹn lala ban, rhunmwuda ọmọ ne ọ ba wẹ ne ima ya ma ivbi Ẹdo re, ne ọ rre ota agbọn na hia. Ebe eso ne iran gbẹn lẹlẹdẹ, avbe ivbi Ẹdo eso iran gha ma emwa, iran tie kelemini, wa wẹ ne iran la wowo. A i wẹ egbe tie kele ni vbe emwa na. Vbọ siẹ, emwi ne ọ siẹ nene tie kele. Ẹdo, ọ Ẹdo. A gha zọe, a wa zọe ẹse. Vbene ọ khẹke, erriọ ọ kie na ya zọe. Ivbi Ẹdo ne ọ ba ye, a i tie ekele hiehie. Vbọ siẹ nene tie ekele, ẹ i khian tama ivbi Ẹdo na. Wa miẹn emwa eso nian. Iran gha tie, a gha tie, A B D E F G H I K L, K L M N O P R S T U V W Y Z. A wa wa nọ ba, ẹ tie ẹre vberriọ. Vbe iyeke nii, ẹ ma na ladian na wẹ, aro na fi ẹe werriẹ. Ẹ tie ekele. Rhunmwuda, emwi na wẹ ne a ya zọ, a khian ya zọ ne ẹvbo hia ya rẹn otọ ẹre, la ide vbe Ẹdo ne ọ ba ye. Ẹ tie ekele hiehie, ide ni mu ẹn yọ ne u bẹghe ẹre. Ẹ i gha tama nọ wẹ, A B D E F G H I K L ne iran ta ni, evba ma khian guan kan na. Rhunmwuda I ma nian nian, evba so a ya ta vberriọ. A wẹ kele, ma tie kele, vbe a tie hẹ, kili, kili, a tie kele. Wọ nian, ọnii ho ni wa kabọ kan ye ẹvbo ne ọ bun ehọ. Ẹdẹ ne I ha wẹ ne u tie ẹre gu mwẹ, u na tie kele. Ya ighe wẹ vbene ovbi Ẹdo wẹ khian, ra Isokẹdo, wa i khama mwẹ eke ne u ke rre. A tie ẹre kele o, ya ẹko tie ọkpọkpa ne a ya rẹn vbene a ya ta ẹre. A ke miẹn ghi muẹn ladian, gu mwẹ ka ye urhu mwẹ tae. Rhunmwuda vbe ima rre owa ebe vbe ẹghẹ ni, owa ebe iwẹ emwi na tie ẹsu igai, owa iwẹ vbe igai. Wẹ na ta, a ka wa wẹ emwi hia ye uhunmwu nẹ, ẹ i wẹ ye uhunmwu, a ke do mu ama ẹn ladian, ẹvbo ke do a iwẹ vbene a gele ya zọ hẹ. Vbe ima ya zọ hẹ, A B D E F G H I K L M N O P R S T U V W Y Z. Ma bẹghe I, ọ wa lele. Ẹmwẹ ne nọ ta, vbe uwa na miẹn E ne uwa do rhie ye kele. Adaehọ ne u ya eke ni guan kan. A B D E F G H I K L M N, họn ya, K L M N O P R S T U V W Y Z. I nọ, gu ẹmwẹ ladian ne u bẹghe ẹre. Rhunmwuda, wa tama emwa eso, iran ho wẹ, a ba wa mu ẹre ladian vberriọ. Ẹ o, vbene a ho ne ọ gha ye, erriọ ke ne ọ gha ye. U dẹghe ẹre. Ne I rhie ama lele, ọkpọ lele. A B D E F G H I K L M N O P R S T U V W Y Z. U dẹghe ya. A ke miẹn ghi suẹn gu ẹmwẹ ladian, o nọ rrọọ, ne u ya rẹn wẹ ẹmwata gele ta. Evba ne uwa na deba mwẹ kha wẹ, iran ni tie ẹre kele ni, o ghe iran ta. A ghẹ. Rhunmwuda, ọ wẹ a gha sọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo gha vbe sọghe ọmwa, Ẹdo ye vbe ọdiọn. Ghe emwi ne ọ si ẹe ne a na tie ẹre, u bẹghe ẹre, A B, a do rhie I ba ẹre, D E F G H I K. A tie ẹre ke, wa tie ẹre ke, ẹghẹ ne uwẹ ke do rhie ọna na ye evba. U bẹghe ẹre. Ọni uwẹ gha ghi tie ẹre ke, u do rhie ọna yọ, ọ do khian eke. Egbe ọmwa vberriọ wa wẹ ne ọ tie ako, ne ọ gbẹn ladian, ne ọ ye urhu ta, ọ wẹ A K O. A K ye ghi tie abi A K O. A K O, ọ do khian ako. Ma he di odọ. Rhunmwuda emwi ne ebo tie, what is a noun, what is a pronoun, what is a verb, what is an adjective, eya ma guọghọ kua vbe Ẹdo. Rhunmwuda ma he wẹ ne a gba zẹ Ẹdo, Ẹdo ne ọ gba khia, ẹ i ma zẹ, ẹ i ma tie, ẹ i ma vbe ruẹ, ẹ i ma ma emwa ẹre. U dẹghe nian, eke ne I na ye, ọ lele uwẹ hia. Ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne a ya miẹn wẹ a do rhie eke ye uwu emwa, ọ na re E. E na, ne ebo tie I, a i te do rhie ye emwa, rhunmwuda ẹ ghi khẹ egbe ne kẹ na viọ lele ne kẹ ne a ya tie A B, gu mwẹ wa tie, gu mwẹ viọ ere na ne ọ rrọọ hin wẹ rre, ne ẹmwẹ I ne ọ rrọọ. B D F G H K L M N P R S T. Ekpẹn ya ra wẹ nẹ ni, ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Vbe iyeke ọnii Ẹdo ne ọ ba ye, vbe ima ghi rẹn nẹ wẹẹ, eki ẹre na khin, wa ghẹ wẹ egbe tie eke, a ghi wẹ egbe tie eke, awa, awa ne ọ ba, awa ne ediọn Ẹdo, awa ne enikaro, wa i tie eke le, wa ghi ma ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ọ rre otagbọn na, enọ ma khẹke. Iran tie eke le, evba ma ho ne ima ka bọ gbe ẹre ma ẹvbo hia vbe ẹdẹ nẹ na. Ma ghẹ ọna, bẹghe ya, abidi Ẹdo, abidi ne uzọkpa, ena abidi ne uzọkpa, rhunmwuda ukpọn ọkpọkpa ẹ i iran khin. Ne ima na rhie ọna ba ẹre, ne gie na, a wẹ ne a ya rẹn vbene a ya ye urhu ta ẹre hẹ, a gha tie, a gha gbọn, a rhie na ba ẹre, ọre ne I ka mu ladian ban, ne I wẹ egbe muẹn ladian. Sokpan eke ne I ho ne u ye ẹre o, ye ẹre o nian wẹẹ, ki, li, a tie ẹre, a tie ẹre kele. Ya ye uwa họn ọnọna nian. Osayọmọ rre wẹ, ẹvbo na tọ nii vbe uviẹn, ọba gha tọ kpẹre isẹ. I de wẹ egbe muẹn ladian, rhunmwuda ghẹ gbọn ye emwa, abidi ne uzọkpa. Abidi ne uzọkpa. De muẹn ladian ne u bẹghe ẹse. Bẹghe ya, ọkpọkpa mudia. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, L, M, N, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Erriọ nọ, ovbi Ẹdo ne ọ ba ye. Vbe iyeke ọnii, I ra ho ne ima ya ka bọ ru vbe owa. Sa yọ. U gha ho ne eya fẹ ne ọ rre uwẹ, u ghi ladian gha die otu ọghe ima ne ima tie ẹre GBKS Osẹghẹ Ẹdo. Ya yọ ẹmwẹ ne I ta na, GBKS Worldwide. U do die egbe ba ima. Ọna ma khian ka ma ẹvbo vbe ẹdẹrriọ na. Ma ghi wegbe rre, ma ghi do ma ẹvbo. Ọvbehe ọvbehe ne ọ rre uwu ẹre, rhunmwuda emwi ma gbe vbe owa, ẹ i yo re otọ, ẹ a ke mu okun uwa. Vbe iyeke ọnii, wa i ru ẹre, abidi Ẹdo na, sa yọ. Ya ye uwa rẹn ẹmwẹ ne I ya ta ẹre, ne I wegbe tie ẹre. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, L, M, N, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. A te miẹn ghi kpa. Ẹdo ne ọ ba ye. I ho ne uwa ghọ ọnọna ghi. Ubẹghe ne ọ fi ighogho ne ọ rre uwu ẹre na. Bẹghe I na siẹ ladian ne ọ fi ighogho, ọ fi ẹghẹghẹ. Vbe ọ siẹ, ena, ọtiọnrẹn vbe na khin, sokpan a na su emwi ye ototọ ẹre. Ona, ọtiọnrẹn vbe na khin, a na su emwi ye ototọ ẹre. Vbe ọ siẹ, a ya alughaẹn ne ọ rrọọ. E a te vbe a tie ọna, sokpan a na su emwi ye ototọ ẹre, ọ do khian ẹ, ẹ, e, ẹ, bẹghe vbene I ya ru unu mwẹ hẹ. E, ẹ, e, unu rhan fo, ẹ, a rhan unu kherhe. O, ọ, bẹghe akọn, a ma bẹghe vbe o, o, ọ, udẹghẹ ra, erriọ wa wẹ zẹ. Ọna, ọ vbe ya mwa ne u gha rẹn. U gha ghe gha su emwi ye ototọ ẹre, u rẹn ghe ọ fiẹ urhu werriẹ. E, ọ do khian ẹ. O, ọ do khian ọ. Vbe iyeke ọnii a gha tie, bẹghe vbe ọ rre Ẹdo mwa na, Ẹdo. Emwa eso gha gbẹn Ẹdo, iran su emwi ye ototọ, ọnii ohu ne ọ mu mwẹ ne ọ rrọọ ne I na ladian. Iran gha gbẹn Ẹdo piripiri. A i wa silẹ ya kugbe vbe a gha gbẹn nọ ẹn. A khian gbẹn nian wẹ, I gha ye Ẹdo vbe akhuẹ, e wa gbẹn ya kugbe. Ebo gha gbọn ghe iran, iran rhie ẹkpo yọ. My name is Foster. Debọ khian tae? Eni mwẹ ọre Foster Osifo. Sokpan, mẹ khian sẹtin gbẹn vbe ebo ni wẹ, my name is Foster, wa pire ya kugbe wẹ my name, wa mu kugbe hia, ọ wa ye na wa gbẹn emwi uviọn ọkpa, rhie ẹkpo yọ. Wa gbẹn my vbe ebo, u vbe rhie ẹkpo yọ, u vbe gbẹn name, u vbe rhie ẹkpo yọ, u vbe gbẹn is, u ke do gbẹn eni ruẹ. Erriọ vbe ruẹ vbe Ẹdo. A rhie ẹkpo ye emwi ne a gbẹn, eni hia ya ladian, ya do ma ẹvbo hia esa yọ, wa miẹn eke ne ima rrie. Uwa wẹ yo, ke school girl ya sẹ ebe nọ, o, wẹ ebe ne ọ Joseph na tie university, ẹ ma khian rẹn ebe sẹ emwa na. Ẹ i gu ladian. Sokpan, ẹghẹ hia khian ya miẹn obọ ya rrie emwa. Gbẹn ebe gie ima do deba ima, ivbi ugha ghi ma, iran hẹn emwi hia ni guan kan na nẹ. GBKS Worldwide. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Excuse me. GBKS. Lao. GBKS Worldwide. Wa ti gbe ebe gie ima na tie ẹre. Ya mu ladian ba. Oseghedo, gbksoseghedo@gmail.com. Gbẹn gie ima, uwẹ, uho ne u deba ima. Vbe ẹdẹ uzọla nọkhua, a khuẹ, ma gbẹn, ima ru ibota vbe akota. Ibota ni, evba ma na tokha, evba ma na zerre, evba ma na kpe itan, evba ma na gbe iro, evba ma na ta vbe emwi ne ọ kan emwi hia na miẹn vbe Ẹdo. I gha wẹ ne ẹvbo, ivbi Ẹdo ta lẹ da de eni emwi hia nian. Iran sẹtin. I nọ ẹn, vbe a tie wheelbarrow nian, iran ma rẹn. Ọ ghi do danmwẹ. Ma dee do fan ehia rre. Vbe iyeke ọnii, wa ho ne u han vbena hia, u do deba ima. Vbene a khuẹ ye evba gha kota, ima ya gbe irọ, ẹvbo hia gha gbe ewe, ima gha gie, vbe a gha zẹ bulu kele, vbe a gha yo gie rrie egbe, ẹvbo hia i, evba ni ẹvbo Ẹdo na gua hẹn Ẹdo na zẹ, avbe Ẹdo ne ọ wi hia fẹ, ma i viọ hia ladian. Ya yi wa miẹn ọnii nian. Banbanna, wa vbe miẹn wẹ, wa ye vbe miẹn nian wẹ, a khuẹ ni nọ ẹdẹ uzọla nọkhua. Ma ye vbe wẹ emwi ọvbehe ne a tie ẹre. Avbe iro na gbe ni, a gha la hin ọnii rre, ẹdẹ uzọla ẹdẹ gbe, ma ye vbe wẹ emwi ne a tie ẹre. Ẹdẹ uzọla ẹdẹ gbe ne ebo tie Monday, ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne ima ya ke ẹtin ni khin. Ẹdẹ Tuesday, uzọla ẹdẹ eha, ọnii ọre ẹdẹ ne ima ya wẹ Ẹdo gbẹn Ẹdo tie ebe Ẹdo. Ya yi wa họn ọnọna nian. Ẹ i wa nọ. Sokpan, ọ gha vbe gberra ẹdẹrriọ na tie Wednesday, adesẹ uzọla, ẹdẹrriọ, emwi hia ma ka wẹ werriegbe, ma ka wẹ, ma wẹ gbe do wẹ werriegbe. Uzọla ẹdẹ ne ẹdẹrriọ emwi ukpo ghi ma, GBKS, ẹdẹrriọ ẹdẹ emwi ukpo. Ne ima ya si iwan rre hia ne ọ gberra, cultural song, a do sue hia, ẹvbo ya gha ghẹ ẹre. Vbe iyeke ọnii, wa vbe miẹn ẹdẹ ne ọ kẹre nian, ẹdẹ Friday, na tie iyakhuo uzọla. Ẹdẹrriọ, ẹ i ma wa ya rhie ibude ne ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ, da de ibude, avbe ibude ma i rhie ne emwa, ibude ni, ẹvbo hia wa guan ya, mu uhunmwu ọta ladian, a do suẹn gha valọ, rhunmwuda eni nọkhua ma tie ẹre, a mu uhunmwu ọta ladian, ẹvbo hia suẹn gha guan kan rẹn, a gha te eke ne ọ laghe, eke ne ọ ma laghe, avbe vbe nọ, vbe a tie uhunmwu ọta ni, vbe a la ẹre miẹn, vbe ọ siẹ ne emwi na ye rriọ, vbe a sẹtin wu ne a ya rhie ibude ye egbe vberriọ, eni ya ma ru vbe ẹdẹ uzọla. Banbanna nian, ẹdẹ uzọla ne kherhe, vbene ẹ na ye vbe gha kota, ivbi ibiẹka ya fẹẹrẹ ne ọ ghi wa rre otagbọn hia, ne ọ ghi rhugha ghi ma nẹ, evba ma na ma iran vbene a ya zẹ Ẹdo, vbene a ya gbẹn ebe Ẹdo, vbene a ya tie ebe Ẹdo. Ma wẹ egbe muẹn ladian emwa na, ne ima do mu emọ ghi ma ladian. Avbe emọ ghi ma ni zẹ Ẹdo, ni rre ẹvbo ebo, eso rrọọ ne ọ rre Ireland, eso rrọọ ne ọ rre Germany, eso rrọọ ne ọ rre France, eso rrọọ ne ọ rre Spain, eso rrọọ ne ọ rre England, eso otagbọn na hia ima na mwẹ ibiẹka vbe ugha na, rhunmwuda avbe iye iran hia rre ugha ghi ma. Ibiẹka ni gha zẹ Ẹdo, ohan gha mu wẹ ne ẹguae zẹ, wẹ nene ọwanrẹn ne ẹguae zẹ, wẹ gha miẹn ibiẹka, ma mu iran ladian. Vbene ọ te sẹ uzọla ne ọ dee, vbe mẹ te wegbe ladian, ya mu ọghe ibiẹka ye uviẹn emwa na, ne u do ghe vbene ibiẹka ima zọlọ Ẹdo hẹ. Wa ya wa wẹ ẹse o, mẹ nọ ọtẹn uwa, ọse uwa, ovbi uwa, Prince D. Okhuakhua Foxter Osifo, President, Director of Arts and Culture, GBKS Worldwide. Emwa ma khin na mu eso otọ vbe ẹdẹ nẹ na, sokpan eke mu eso otọ, ọ ma khẹke na wegbe tie ẹre ukpa, ọ khẹke. Ya wegbe tie abidi ni zẹ vbene ọ ke na ya gha tie ẹre. Bẹghe ne I ya ma emwa na. Ẹhẹn, erriọ a wa ya tie ẹre zẹ vbe iyeke ọnii gu mwẹ mu ladian vbe obọ nọkpa vbene a ya rhulẹ tie ẹre, ẹre na khin o. Wa ho ne u rhulẹ tie ẹre vbene I ya ma emwa na, erriọ nọ. A, B, D, E, Ẹ, bẹghe dadu uviẹn mu ẹre yi, erriọ a ya wọ ẹre. Uviẹn na, uviẹn isẹn ẹ i hia khin. Wa wọ uviẹn ọkpa, u wọ uviẹn eva, u wọ uviẹn eha, u wọ uviẹn enẹ, u wọ uviẹn isẹn. Wa wọ uviẹn ọkpa, u wọ uviẹn eva, u wọ uviẹn eha, u wọ uviẹn enẹ, u wọ uviẹn isẹn. Uviẹn ne okaro, A, B, D, E, Ẹ, ya ta hẹ, A, B, D, E, Ẹ. Ne ogieva, F, G, H, I, F, G, H, I. Gu mwẹ tie eva kugbe. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I. Bẹghe ya, ẹ lọghọ. Ne ogieha, K, L, M, N, O, Ọ. K, L, M, N, O, Ọ. Gu mwẹ tie eha kugbe. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, L, M, N, O, Ọ. Bẹghe ya. Ne ogienẹ, pirisiti. Ọ ya na piri emwi, pirisiti. Ọ ya na vbe zẹ ebo kherhe evba, piri, ọ do siti. Eh? Ọ wẹ ne ọ tota. Pirisiti. Ọ ya ta khian mu eso otọ. A gu ta vberriọ. Gu mwẹ tie ẹse evba. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, L, M, N, O, Ọ, pirisiti. Bẹghe ne okiekie ne ọ ghi rrọọ, ẹ na khin. U, V, W, Y, Z. U, V, W, Y, Z. Gu mwẹ tie ya ukpa. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, L, M, N, O, Ọ, pirisiti, U, V, W, Y, Z. Ọnọna ne imẹ tie na. Ifuan eha, ifuan, ẹdẹ ifuan, ibuan o. Vbe a tie second vbe Ẹdo, wa ma te rẹn nian o, ya levba vbe vọ o. Ibuan o, ibuan o, ọ second. Minute, ifuan o. Hour, ma i do tọ ni. Ọ ma gha emwi ne ọ wọwa, ọ ba gha dọ kpẹre isẹ. Vbọsiẹ, ọmọ ne ọ ba, ẹ ma tuẹ vbe Ẹdo. Ọmọ ne ọ ba tuẹ vbe Ẹdo. Guẹ ma wẹ vbene a tuẹ ọmọ ne ọ ba vbe Ẹdo. Dẹdẹgbe wẹ ya tuẹ ọba, but u ye ẹsokpan u ma rẹn. Vbe a ya tuẹ ọba ẹre? Wa i gha dee, ọ wa do wa tuẹ wa winna. Ee, ke ọ te mwẹ vbe ọ ye he, ọ ba iwinna o, ọ ba iwinna. Ẹ wẹ tie ẹre ni, ọ ba ghi iwinna. Wa ghe ọ wa rri evbare, ee, ọ te mwẹ, ọ ba irri emwi o, ọ ba ghi irri emwi. Ẹ wẹ tie ẹre ni. Wa wa miẹn wẹ hi, ọ wa zozo, ọ wa gualọ emwi khian, wẹ hi, ọ ba izozo. Ọ ba ghi zozo, ẹ wẹ tie ẹre ni. Wa do vba wa winna, i, ọ ba evba ru, ọ ba ghe evba ru, ọ ba, ẹ wẹ tie ẹre ni, ọ ba ghe evba ru. Ọ ba okhian, ọ ba evba ru, ọ ba irri emwi, ọ ba owiẹ, ọ ba ota, ọ ba avan, ọ ba, ọ ba, a ta vbe Ẹdo, ọ ba, ẹ i vbe Ẹdo ya tuẹ ọmwa vbe Ẹdo. Vbe iyeke ọnii ma vbe ta ẹgogo, aro ma ta ẹgogo ginna. Ifuan eva ya gberra ogieva. E second ne ọ i rrọọ igho, wa khian ya lo ẹre hẹ. Ibuan o, ibuan o, na na buan o. Ọnii ọre second. Ifuan o, ọnii ọre minute. Okia o, ọnii ọre hour. Ma dee o, wa gbe do fan ehia rhunmwuda Ẹdo ẹ i ma zẹ, ẹ i ghọẹn. Ọmọ ne ọ ba mwẹ gha tọ kpẹre, isẹ. Ọba ẹwua ne ukpogieva gha tọ kpẹre, isẹ. Ọgidigan gha tọ kpẹre, isẹ. Wa tọ vbe ọba, ọmọ ne ọ ba, wẹ wẹ ne ima zẹ Ẹdo, wẹ ne ivbi Ẹdo ima hia wegbe a dee. Ya tọ ọkpa vbe he vbe egbe ma uwa. Vbe ẹghẹ ne ẹdẹdẹ, vbe avbe ọba ma khọn miẹn otọ vbe hia. A na wẹ ne avbe eghọn ghẹ hẹn ẹvbo ne ima zẹ, rhunmwuda ne ima ya rẹn dian ho ne iran ru emwi dan. Iran hẹn emwi ne ima ta, iran do a hẹn vbene ima ya ru emwi hẹ. Ọ zẹghẹ do ma ka abọ wa gba ta agbọn na hia. Ma te ke ne ọ wa yan ẹre hia. Ọnii ọ si ẹre ne ima na wegbe muẹn ladian na wẹ, ebo wẹ, it is time to take our thing back. Ima khian wegbe viọ emwi ima ya werriegbe. Ẹ ma na wegbe suẹn Ẹdo na na zẹ na. Ọ gha kpẹ, ebe Ẹdo ni gbẹn ni khian mu ladian, ota agbọn na hia khian tie ẹre. Wa miẹn avbe iwinwin izi emwi hia fẹẹrẹ ne ọ lẹke, ebe, school girl ya sẹ uhunmwu ebe ne ọ yo sẹ na tie university. A khian agbọn ẹre. Vbe ọ ke ladian, GBKS Worldwide ne ọ ye oseghe Ẹdo ya wan egbe. Oseghe ọghe Ẹdo ẹ ma ye vbe GBKS. Emwa hia fẹ ne ọ ye ugha ni ya titi, ya suẹn mu iran ladian vbe ugba ru ebe vbe uzọla nọ de ma emwa hia fẹ ne ima ru nẹ. Ẹ i te ima ba ru emwi, ima ladian ne ima do gu Ọba dọlọ Ẹdo yi. Oseghe ọghe Ẹdo. Wa ghe emwi eso ne ima da ugbe ra nian na, ma ya sinmwi oseghe ni rhie ẹvbo ima vbe Ẹdo. Rhunmwuda wẹẹ, ma rẹn emwi hia ne ọ khian vbe uwu ota agbọn na vbe mianmwẹ udo rri na ne ọ ladian na. Ẹ ma na wẹẹ, emwa eso na khu ye owa na viọ evbare gie iran. Yayi, ma ni rhie otu na, ma vbe ladian ya duẹ nẹ. Wa ya wa ru ẹse o, emwa na i mu ẹse otọ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ivbi, a te miẹn ghi mu ẹse otọ, ivbi ugha ghi ma ne gie ọmọmọ ne ọ rre ukpe ẹnrẹn, ukpe igbe. Iran tie abidi na, ifuan ru enẹ, ẹ iran ya tie ẹre. Wẹ te wẹ, owo, eva, eha, enẹ, ọ tie ẹre fo nẹ, vbe ọ ya ta ẹre, gu mwẹ tama wẹ. Abidi, figi, kilimini, o, ọpirisi tu fi wizi. Wẹ ba, wẹ ogọ wẹ yọ nian. Khian ọnrẹn, mẹ a mudia khẹ wẹ ne u zẹgiẹ mu ẹre, ne u ghẹ, inu ẹ, ibuan, ifuan o ne a ya ta, ibuan o ne a ya ta, na tie second. Ya rhie ẹghẹ nuẹn o. Owo, eva, mu ẹre yọ, ne u gha ghẹ, eha, a ghẹ inu ne a ya ta. Abidi, figi, kilimini, o, ọpirisi tu fi wizi. Inu nọ. Abidi, figi, kilimini, o, ọpirisi tu fi wizi. Ọnii ọmwa ne ọ rẹn Ẹdo. Erriọ eso vbe ya te, A B C D E F G, iran gua tie ẹsẹ vbene wa ya tọghe Ẹdo. Ẹdo rhiẹnrhiẹn sẹ, Ẹdo isi agbọn, ma de Ẹdo to kha ne ya ma wa. Emwa ma mu okha ne ọ gba khiarre, wa ghẹ mianmian, wa ghẹ lẹ ne ugha na, wa do a danmwehọ ima. GBKS, oseghe Ẹdo, GBKS, oseghe Ẹdo, ọba gha dọgbe, isẹ, erha ima ya wan egbe o. GBKS, oseghe Ẹdo, GBKS, oseghe Ẹdo, ọba gha dọgbe, isẹ. Erriọ nọ ivbi Ẹdo ne ọ ba ye, emwa ma na mu ugha na sotọ vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa ghẹ mianmian ugha na, GBKS Worldwide. Wa do deba ima, wa do khian ọse ima. Gbẹn gie ima vbe uvie na tie Gmail, gbksoseghedo@gmail.com. Ẹ vbe ọnii ọkpa, wẹ te vbe gbẹn gie ima vbe uwa ya na tie arrieba enẹ vbe eha, arrieba plus eha enẹ, +34 674 920 563. Iwẹ egbe ta, +34 674 920 563. Ọnii ọnrẹn ma ya rre vbe awọ khin na tie WhatsApp, like, de anytime vbe Ẹdo rhunmwuda ebo ya ta ban, a gha sẹ ọghe Ẹdo, Ẹdo ọtiọnrẹn zẹ na ka ye Ẹdo ka ta, arrieba eha enẹ. Ehan, ihiọn, enẹ, ihin, eva, ihoi, isẹn, ehan kevbe eha. Ọnii +34 674 920 563. Ẹdo mwẹ a ya mu ẹse otọ. Arrieba eha vbe enẹ. Ehan, ihiọn, enẹ, ihin, eva, ihoi, isẹn, ehan kevbe eha. Wa ya wa ru ẹse o, ọba gha tọ kpẹre, isẹ, ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Wa he mianmian, mẹ nọ, ọtẹn uwa, ọse uwa, ovbi uwa. Prince D. Okhuakhua, Foxstar Osifo, ne ovbi Ogioriọ, ne ovbi Ọba Ọsẹmwẹdẹ, President, Director of Arts and Culture, GBKS Worldwide. Ẹkpẹn biẹ ọ ye ẹwu yeye. Ovbi ogie ọ gha wẹ ovbi ogie, rhunmwuda wẹ ovbi ọba ọ wẹ ovbi ọba. Iran ọ zẹ ma na ladian, ne ima do te, ima do ru emwi ne erha ima khare ne ima gha ru. Ugha ghi ma na, ivbi Ẹdo ne ọ mẹ hẹ ya vun wẹ ẹre, avbe ma na rẹn sa yọ, ma suẹn viọ iran ladian ne uwa ya rẹn wẹ, ma i khẹkhẹ. Ọba ne do gha tọ kpẹre, isẹ.